Dokodela Joe Shirimani, loyi timintsu ta yena ti nga eka mandlakazi eka N'wamitwa ehandlenyana ka Tzaneen, i muyimbeleri, mutsari, muhumelerisi, mutivinkulu wa mimpfumawulo ya vunanga. U velekiwile hi 29 Nyenyankulu 1968 a ri William Timbani, kambe u kulerile eMhakavunyani na Mabopani ePitori. Dokodela Joe Shirimani u sungurile vuyimbeleri a ri na malembe ya nhungu. Hi nkarhi wa kona a tshamela ro yiva katara ya tatana wa yena Betty Timbani. Hi katara ya kona Joe Shirimani u kotile ku endla tinsimunyana laha a nga sungula bendi ya vantshwa Kimayos. Bendi leyi yi ti endlerile ndhuma laha a yi nyanyula vanhu eka minkhuvo ya vukati eswikolweni na le tiholweni. Joe a tsakela vunanga bya Paul Ndlovu na Obed Ngobeni loko a ha kula. Hi lembe ra 1992, Joe Shirimani u humesile album ya yena ya madyondza a ri na malembe ya 24 leyi a yi tiveka hi Black is Beautiful, leyi humesiweke hi khampani ya B&B Records. Album leyi hi yona yi nga endla leswaku tikhampani to hangalasa vunanga ti sungula ku landzelerisa vuswikoti bya Joe Shirimani. Hi 1994 u tumbuluxile a tlhela a humelerisa nyiko ya Esther M hi album ya Sakamela, leyi nga xavisa ku tlula 50,000 copies. Hi lembe rero ra 1994, Joe u kotile ku hlangana na Penny Penny laha a nga humelerisa album ya Penny Penny yo sungula, Shakabundu, leyi nga kota ku xavisa 150,000 wa ti-copies. Kusuka kwalaho Joe Shirimani u kotile ku humelerisa JK Khazamula na Hasani, laha ti-albums leti a nga ti humelerisa a ti xavisa swinene. Hi 1997 Joe Shirimani u humesile album Hambanini, leyi a yi ri na nghoma leyi a yi cinisa Afrika-Dzonga ku nga Notsi. Kasi yona yi landzeleriwile hi Maraba Star hi lembe ra 1998. Hi lembe ra 1999 u humesile album Jele, leyi na yona yi nga amukeriwa kahle ivi yi kota ku fikelela gold status. Tinqambhi leti Joe Shirimani a nga ti humelerisa ti humelerile eka masagwadi ya swiyenge swo hambanahambana ku fana na ti-Xmas, Satmas na ti-Sama. Dokodela Joe Shirimani u ve a ya koka moya eka swa vuyimbeleri kokwalaho ka ku vitaniwa hi kokwani Shirimani exikarhi ka 2000 na 2009. Hi lembe ra 2010 u vuyile hi ku simeka ntlawa Joe Shirimani na vangoni va ndhawu hi album ya Nyimpi ya Nghena. Ntlawa lowu a ku ri Joe Shirimani, Benny Mayengani, Prince Rangani na Maroya. Ntlawa lowu u humesile risimu ra ndhuma Mahleve Zulu. Endzhaku ku vuya hi 2010, Joe Shirimani u swi kotile ku humelerisa Benny Mayengani, Prince Rangani, Mr Post, Psychology, Kombo Shirimani, KK Shirimani na van'wana. Hi lembe ra 2011 Joe Shirimani u simekile ntlawa wun'wana lowu tiveka tanihi Joe Shirimani na vana va ndoda. Ntlawa lowu a ku ri Joe Shirimani na vamakwavo va yena ku nga Kombo na KK Shirimani. Album ya vona yo sungula a ku ri Banana, leyi nga amukeriwa hi mandla mambirhi hi vaseketeri va vunanga bya Xitsonga. Album ya Banana hi yona yi nga humelela eka swiyenge swa Best Xitsonga Group of the Year na Best Xitsonga Album of the Year eka XMA. Hi lembe ra 2012 Joe Shirimani u humesile album ya Hawu ra Mina, leyi a yi ri na tinjamba to fana na Color Block, leyi na yona yi nga humelela eka Xitsonga Music Awards. Hi lembe 2013 a vuya hi album ya Katika, leyi nga cinisa rixaka hi tinsimu to fana na Hekeleheke, Pengu na tin'wana. Album ya Katika yi xavisile swinene laha yi nga tlhela yi tsakeriwa na hi tinxaka tin'wana. Album leyi hi yona yi nga tlhela yi humelela eka xiyenge xa Best Xitsonga Album eka Satma 2014 na Xitsonga Album of the Year eka Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Xana i mani a nga rivalaka album ya Joe Shirimani ya Mikhukhula hi 2000, Nihleketeni hi 2014, Judgment Day hi 2015, Pengula hi 2016, Xinghunghumani hi 2017, Ximvuremvure hi 2018 na album leyi humeke hi 2019 leyi thyiweke 2020.
Hi lembe ra 2020 Joe Shirimani u humesile album ya Gaza, laha album yo hetelela ku fika sweswi yi nga huma hi 2021 ku nga Shirimani O'Clock. Hikokwalaho ka nyiko ya yena ya vuyimbeleri, Joe Shirimani u fambile matiko ya misava ku fana na USA, Australia, UK na matiko yo hlaya ya dzonga wa Afrika. Joe Shirimani u tirhile na ku pfuna ku humelerisa tin'wana tinsimu ta Revolution, Prince Benza, DJ Call Me, Dr. Muruti, DJ General K na van'wana. Hina tani Munghana Lonene FM hi vonile mintirho ya wena ntukulu wa kava loyi. Swi nga leswi swo fanele hi sungula hi vikela kokwani Shirimani hi byakwe. Hi ku wena mahlasela wa ka Mahlebezulu, Ntukulu wa Dlamini, wena mafela ndleleni, ntukulu wa Numalo, va ka langa liya chisa, langa libalele, wena mzilikazi ka Mashobana, u teka nxiximo wa The Living Legend hi wu kongomisa eka ntukulu wa n'wina Dokodela Joe Shirimani. What time is it?